Урие Эдемова Айдын кечеде. Кыз ичери кырып кызынды, лекин ичиндеги калтырамны баягы вакытка же токтотуп буламады. Анасы оңа сыжак чай берди. «Ич балам, ичин багырын каткан сулуган», деди. Соба артында отурган кызына көз кыясынын бакып алды. Ичине атеш якканки болду, лекин яныгыны кызына дуйдурмамак истеди. Ушугенсиң, yorulгансың. Шымды бабан кележек. Біраз капынырсың. Бирни чорбасы пышырдым. Абибула эмжен бір табугуну сойду. Язык амма я соймаса да анавы кынзырлар эбир алып кетежеклерди. Не үчүндүр? Балалар шымды сет үстүндө сеслерини чыкармай отуралар. Серверчикни Энвер бака. Алиенен Кемал одеял түбүнө киргенлер. Evde bir fena al olup geçkeni gibi balalar biri-birlerine acınıklı bakalır. Böyleyken ana omuzları üstüne Enver'nin paltosunu alıp azbarga çıktı. Aliye yavaştan adiyalının tubundan çıktı, tatasının yanına gelip oturdu. Bugün büyük anam gelip ketti. Anam ona mında kalınız dedi. Büyük anam anda başka balalarını baka eken. Şunun için kalıp olamadı. Ketti. Башка балалар дегил эмжемиздин балалары. Олар акыярдан кайтып келдилер, деди Жевайыр. Я эмжемдин өзү кайда? О да бабам кеби женкти. Жевайыр өз жесине бир шейлер тушунду. Бүгүн анам карба бабам бир шейлер айтып агылады, деди Алие. Соңра сөзлерим насыл тесир этер экен деген кеби татасына диккатнен бакты. Энвернен Кемал onun ne demek istediğini anlamadılar. Büyük analары kelip ketkende olar evde yok dağdan odun getirmege ketken ediler. Ne için ağladı? Dep soradı Jevayır kardeşinden. Aliye evvela omuzlarını kıstı, sonra bir şeyler daha tuşundu. Hatice apti ona kızın anda çalışa degen. Ya anam ne? Aliye uzun kirpiklerini yelpazek gibi endirip көтерді, dudağını kıyıştırdı, başını sağ tarafka burdu. Bilmegen şeyini burnunu sokma dedi Kemal, kelip Aliye'nin elinden tutup çekti. Dur, tatam yorulup geldi, rahatlansın. Jevayır balanın aytkanlarından bir şeyler anladı. Yüreği sıktı. Көңілінде хошнутсызлық асыл oldu. Көзлері яшыландылар. Алие корку толу көзчиклеринен агасына бақты, соңра кичкене элчиклеринен татасынын көз яшыны силмеге тырышты. Кемал барып onun кулагындан чекти. Кет мындан, деди. Энвер бойнуну созуп, пенжереден софага бақты. Анамлар келелер, деди. Эпиниз инсан кеби отуруңуз. Картбаба одага киргенинен көзлеринен Жевайырны кыдырды. Татан кайда, деди Энверге. Жевайыр еринден кыбырданып алды, лекин ничүндүр мен мындам деп оламады, сусты. Соба артында, деди Энвер башынын аракетинен көстөрдү. Энди эркес эвде болганы үчүн бир аз тынчланган Алиме софра коймага тутунду. Аш вакытында кимсе сөйленмеди. Эркес өз тушунчасынын мешгул эди. Балалар bir şey bilmeyler, lakin olarını nasıldır bir hoşnutsuzluk sustırmakta. Kart ise bu ağır vaziyetten çıkmağının çaresini kıdıra. Ana eki ateş ortasında. Kunduz kaynatasının aytkanı gibi Jevayırны başka uzakça bir yerge yollasa, kичкенелерден korka, faşistler olarını gayip ete bileler. Jevayır aş aşamak degil ona bakmak bile istemedi, lakin anasının hatırı için aşamağa tırıştı. Tarelkası yarı olur olmaz çetke surdu. Anası ona taciplenip baktı. Sıcak çay içmek isteyim, men pek uşudum, dedi yavaştan. Jevayır gizliden anasına baktı. Çeresi gayet yorgun, gözlerinde keder ve gam sezdi. Anası bir vakitlar Воронежден babasından kaytıp kelgen son tıpkı böyle alda yurdu. Sonra yavaş-yavaş denişti.
Вакыт кечкен сайын кемерде күлүмсүреп де алайды. Бакыт эр бир дертке эмелейм. О чок шейлерни унуттура устуне урте. Унутмага мечбур эте. Аят исе эп девам эте. Уңа бала чага эв бар кошула. Күнделик ишлер, вазифелер токтамадан адамны тарткычылайлар. Унутма бакайым. Карбабасы эркун саба келе акшам ерге караңлык түшмезденебел эвине кайта. Буңа белки ер тарлыгы себептир. Олар эпси бир одачык ичинде жашайлар. Абибула аганын корантасы да бир ода ичинде. Янашадаки одаларнын ичи буз кеби. Карт софага чыгып сигар якты. Алие Кемалга ачууландымы, жокса бүгүнкү вазиет оны эздими, барып сет үстүнө отурду. Одеял түбүндөн бир аз бакып ятты, соңра уйкулап калды. Энвер менен Кемал баягы лаф этип яттылар. Яваш-яваш тынып калдылар. Соба сонду, эвнин ичи сууду. Омузлары üzerine эски юн шалыны орткен Алиме чыракнын үлкүн ярыгында чурап өрмекти. Жевайыр төшеме үстүндеки төшекте ята. Озу гайет yorgun ама юкулап оламай. Онун янында карбабасы ятажак. Төшеге энди коюлган. Бүгүн не болду? Не үчүн агладыңыз? Деп сурады Жевайыр анасындан. Алиме ишинден токтады, кызына диккатнен бакты, тушунду. Эй балам, таажипленежек бир şey болмады. Орталыкта жин кыямет. Агаңдан, бабаңдан хабер тебер жок. Бу миллионлар мында бизни эвимизге беле коймайлар. Бүгүн evden бир кач картоп, onu буну алажак болдум. Анавы имансыз какач evden кубуп чыкарды. О кеткен арада шапке колак бир копка картоп кетирип ташлап кетти. Оз evиңден озун бир şey алып оламайсың. Эпси бири-бирине кошулган соң аглайсың да. Ана асылында не үчүн аглаганын айтмады, гизледи. Кызынын да жүрөгүнө яраламак истемеди. Теренден кокус кечирди. Акайы оглу жеңкте. Фашистлерден уруша. Кызы исе мында фашист яралыларына бака. Оларга суу бере. Бүтүн кече ажы түшүнчелер ичинде чекишти, көзүнө уйку кирмеди. Саба Жевайыр анда кетеркен, жолга жозгарып чыкты. О кеткен соң да баягы вакытка жерге кирип оламады, чүнки диварлар сыкмакта эди. Комшусунен лаф этти. Энди ичери кайтып кирежекте юкары маалынын соңку evlerinden биринде жашаган Хатиженин оглу келе атканын көрүп токталды, оларнен саламлашты. Хатиженин руху көтеринки эди. Оглум акимни көресиңби Алиме? Энди акай болду. Onu анда алып кетем. Алимени шемшек урганки болду. Оякка буякка бакынды. Якын жерде кимсе болмаганын көрген соң, сен не айтасың? Деди фысылдынын. Фиданки бу жаш балаңны оз элиңнен озун атешке быракажаксыңбы? Хатижа Алимеге шашкын алда бакты. Баламны не үчүн атешке быракажак экеним? Анда мында чапкалар, уфак түфек шейлерини япар. Курсага ашка тойса етти. Бизге башка бир şey керекми? Onun айткан сөзлери япкан ишинин асылына барып жетмегени көзлөрүндөн көрүнүп тура эди. Шымда анда барганларны көңүллүү аскер оларак алма урдусуна кошалар, деди Алиме. Хатижа күлүмсүрөдү. Акимда бала, деди Кати сеснен. Onun элинден бир şey келген йигит болса, шымды жеңкте болор эди. Тилсизлер onun бала экенине бакып отурмас, үстүнө бир быжак сухар. Бостан каравулу кеби бирде бир көпүр үстүнө сакчы коярлар. Отурмасын бакайым, сон кимге не аңлатажаксың? Хатижа кинайеле күлүмсүрөдү. Я сен? Мага не болгон? Чечек кеби тазиве Дүлбер кызчыгын фашист госпиталинде яралыларны тедави эте. Олар түзелген соң кени женг мейданына кайталар. Алименин жүрегі сызлады,
Тізлері қалтырады. Хатижеге тік-тік бақты, чырайы ысытылды. «Саңа бір да айтам, балаңны ғайып етме», деді Эмір беріджі сеснен. Хатиже сілкініп алды. Оге 2-3 адым атты. Сон тоқтады. Алимеге түшінжелі назарлар бырақты. Соңыра яваш-яваш кете атқан оғлының артынан бақты. «Аким, тоқта!» деп қычырды. Алиме артық оларының әрекетлеріне бақып тұрмақны ерсіз таныды. Яваштан қайтып азбарға кірді. Қапы артындан ана балаға бақып тұрды. Хатиже бір шейлер айта, Аким потугунун уджунен ерні сызғалай. Біраздан ана бала екісі де артқа евлеріне қайтып кеттілер. Алиме хайырлы иш япты. Теренден кокус кечірді, ләкин Хатиженің қысчығын госпитальде алман яралыларны тедавили деген сөзлері юрегіне біз кібі сапланып қалды. Қайнатасы келген сон даянып оламады, бүгін олған вақияны оңа айтып ағылады. Қарт келіні тынчландырмаға тырышты. Онадан қадын Хатижені тоқтатып, «Пек яқшы япқансың балам, бір яшыны беладан құртарғансың», деді. «Я өзімізіңке баба. Бұл башқа шей балам. Біріншіде анда көңілі кетмеді. Екіншіде біз оны да бақармыз». Джавайыр бүгін госпитальде олып кечкен вақиялар ақында анасына бір шей айтмады. Джафер евде олған олса не япар еді ажыба? О чалық ве жесур еді. Қақач ве оның шорбачысына епісіне ақыл қояр еді. Джафер чалық ве жесур олғанына бақмадан, бірде-бір мурекеп ве ағыр алға қалғанда, о дайыма ашықмадан, тұшынып-ташынып ақылнен іш көрмеге тырыша еді. Ақылнен япылған ішнің соны дайыма яқшы ола, дей тұрған. Ләкин Джавайыр бірде-бір фикерге келмеге ашықмаса, ярын сабайыр кені госпитальге бармақ керек. Кені дұшман яралыларны бақмақ, оларның башыны көтермек, су ичірмек, яраларыны темізлемек, оларға түзеліп, кені сафқа қайтмаға ярдым етмек. Джавайырның жүрегі дүкілдеді. Маңлайыны бір шей сыққан ке болды. Ақылына бірден Айшенің анасы ве оның айтқан сөзлері тұшты. Мындан кетмек керек. Дағда екенлерінде партизанлыққа шыққан көйдешлерінен көрушкенлеріні хатырлады. Айшенен берабер дағға қачып кетселер, анда оларнен, ойлы адамларнен көруші білелер. Я анасы, қардашлары, бұл фикерді анасына айтса, о не дер екен? Әлбет бұл ана үшін дешетлі шей. Анасы оңа сусқан алда бақар, соңыра бойлы олмас, сен бір қыз баласын даға чықып кетмек, ичде ақылға ятажақ шейде гүлдер. Ләкин оның башында башқа фикерлер доланыр. Джавайыр анасының жүрегінің ен торынде ватан ве халқы үшін сыңырсыз севгі яшағаныны, ем бұл севгі үшін о бірде гілде 10 жаны олса, оларны да бермеге азыр екеніні яқшы біле. Бұл оңа Айшенен берабер даға кетмеге ақ бере. Ләкин бір-біріне қаршы фикерлер, дешетленулер ве жанланулар алтында юқуға кетті. Фашистлер Джавайырның елеріні артына сықып тұтқанлары алда озыны алевленіп янған атешке яқынлаштыралар. Сачлары, қашлары күйе, чересі яна, қыз чапалана, оларның елерінден құртылып қачмақ істей. Оның елеріні да қави сықып тұралар. Кокус қафесі сыққа. Ана чығым деп қычыра, имдатқа кімсе келмей, ана! Оның аджы тітіс сесіні ешіткен ана қызының башы ұжына келді. Джавайыр не олды балам? Қызының башы ястық үстінде тоқтамадың о яққа бұяққа тығырмақта еді. Терлеген, пішкен, чырайы қор кебі қызарған.
Ана элини онун маңлайы үстүнө койду, Атешкеба. Жевайыр көзлерин ачты, анасыны көрдү, онун элине япышты. Аначыгым, мен нефес аламайм. Сабыр эт, балам, коркма, сенин сыжагың көтерилген. Шымды, балам, шымды. Ана не yapmakны bilmей этрafка бакынды. Карт уянды, не oldu келин? Жевайырдын кейфи жок, баба. Хайрола. Карт турду, элини торунунун маңлайына токундурду. Сыжагы yüksek, суукланган, деди яваштан. Evde bir şey yok mu? Алиме быжагынын жебini кармалады. Bir yerde озумдун баш агрысы илажым бар эди. Калдымы, жокму билбейм. Bir şey тапкан ки болду. Бирдене чык калган. Чайниктен филжанга суук чай төктү, кызына ичирди. Шымды, 5 dakika кечиркечимес көзүңнү ачарсың, балам. Бу пек гүзел илач. Лякин Тесуф кызга ондан бир түрлүү жеңилдик болмады. О сабага жаянып туташып чыкты. Саба ачылып күнөш doğган соң сыжагы аз ачык сабушкан ки болду. Төшөгү ичинде Азизе берген кызылчык татлысынын чай ичти. Соңра сет үстүнө кечип ятты. Өйлөгө якын Кеня атешленип башлады. Дудаклары куруду, көзлөрү кызарды, кокус кафеси сыкып башлады. Башы пек агырды. Юткунуп аламай. Бугазына bir şey тыкылган киби нефес алмасы агыр. Кардашлары ода ичинде аяк учунда жүрелер. Ялныз серверчик bir şey аңламай, Энвернин кучагындан тайып түшө, оданын ичинде дорт аяклап барып, Жевайырдын сачларынан чеке, кычыра шаматалай. Onu Энвер кийиндирип, тышка алып чыкты. Акшам усту софа ичинде шапке кулак пайда болду. Комендант Жевайыр не үчүн ишке бармады деп сураган. Оны Алиме ичериге чагырды, кызынын сыжагы болгонун ишмарнен аңлатты. Оңа да деми хастанын колтугу түбүндөн алынган градусникни көстөрдү. 39,5. Шапке кулакынын көзлөрү төгерекленди, о башыны оңлу солу салап чыгып кетти. Эртеси күнү ойледе, какач келди. Жевайыр яткан одага бастырып кирди. Буюк тежирибеге малик экимлер киби кызынын набызыны тутуп бакты. Хаста экенине кани болду. Ята берсин деди. Тырнакчалар ичинде али жанаплык көстөрдү. Үчүнчү күнү көзлүклүү алман экими келди. Onu kim жибергенин Алиме аңлап боламады, белки комендант оз кызметчисине инанмайып жоллагандыр, белки улар менин адамларымны колайлык менен алдаткандырлар деп түшүнгендир. Ишинин асылын билмек истегендир. Карт эким кызга диккат менен бакты, алтын суулуу фонендоскоп менен онун жигерлерин диңледи. Соңра элине бычакны андырган узун ялпак йылтырабык демирчик алды. Агызыңны ач, кызым, деди бозма рус тилинде. Жевайырдын кыбырдамага чареси болмаса биле, агызын ачканда экимдин көзлөрүнө бакты. Бугазың капалып калган, аш суу деген шейни унуттуңбу жокса, деди эким айретли. Бугазыңнын ичиндеги шишиклер ирин бийлегенлер. Уларны кесмек керек. Жокса сыжагын түшө коймас. Аякларын, эллерин, беденин агырамы? Беденинин ве бугазынын агырысына даяна алмаган Жевайырдын көзлөрүндөн яшлар акты. Эким алтын черчевели көзлөгү үстүндөн кызга диккат менен бакты. Ишлерин жидди, кызым. Уларны ярып ичинден ирынны чыгармак керек, деди. Жевайыр башыны терсине какытты. Эким бир аз тушунду, соңра жемидан чыгымдан кичкене сары апчыклар чыгарды. Бирденесini bir стакан сууга иритип, күн девамында бугазыңны bir кач кере чайка, деди. 2-3 түрлүү илажга рецепт жазды, уларны Алимеге туттурду. Буларны бүгүн мутлака алмак керек, деп кетти. Алман экими келип кеткен соңра ана бала өзлеринде насылдыр bir жеңилдик эсептелер. Чүнки уларны энди bir кач күн кимсе раатсызламайжак. Соңра не yapmak керек болгонуну өзү билет. Ана кызына азачык шорба суу ичирди, соң ашагы мааледеги аптекадан илач алмага кетти. Андан кайта айтканда 1-2 таанышына раст келди. Алиме апте, Жевайыр кайда? Деп сурады орта бойлуу сыжак канлы жаш кадын.
Алиме кадынчыкнын yorgun көзлеріне диққатнен бақты. Озуну яхшы тааный, лайкен адыны хатырлап боламай. Evde хаста, оңа ilaç алып кетем. Оны Айше сораган эди. Не үчүн? Кадын омузларыны кысты. Алманлар түневін юқары маалелі Хатижа аптені пек көтеклегенлер. Олу алына кетірген ве азбар içinde тығыртып кеткенлер. Ийки кардашы келіп көрген, йоқ есе анда да өліп қалыр еді. Я оғыл қайда екен, Алиме ондан не сораганыны озы де дуймады. Бутун иш онда да, тілсізлер onun оғлыны көңілі оларақ өзлеріне ярдымға чағырғанлар. Хатижа апте буңа разы олмаған, баланы қайдадыр қачырған. Алименің башындан ашағы қайнақ су төкілгенке болды. Юрегі сық-сық ұрды, чырайы ағарды. Қаршыда екі алман аскері көрінді. Қадынчы Халимеге көз қиясындан бірді абақты. Келелер, сағылықнен қалыңыз деп сол яқтаке аралыққа бұрылды. Евлер арасына кіріп кетті.